Malsomnan tuni. Sana khangthah golang koi ding kahi tai. Senglungu a i dei le i ngai chanpi. Chingmang Pathen malsomna. Ami jatam laiya, chung Pathen janggop ihi, golse lungthom hao hi o. Penna chun nu le josim sung ngaidalha, se lungmonna dia lim bang nei bel le, ka pengkhut jemang bei bang beilou ding ka ngailutna. Ka lung alhai tange ye nang ka chan hi. Senglungu a i dei le i ngai chanpi. Chingmang Pathen malsomna. Ami jatam laiya, chung Pathen janggop ihi, golse lungthom hao hi o. Pathen le mipi anga i kitepna. Henge ka nom e, ti hi sakhi ahi. Hinkho lhum keiya kingailu le kihomtho jing ding. Nei sa lhon o, Pakai na ngailutna in. Senglungu a i dei le i ngai chanpi. Chingmang Pathen malsomna. Ami jatam laiya, chung Pathen janggop ihi, golse lungthom hao hi o. Bungalow kichenna kin theng, hilai Pakai maicham a pan thei ta dingin, Pathen lungsetna, Pathen hepina le ngailutna kidang tah ichang un. Amasapen tah in Pa Pathen thangvahna kahin pe e. Chule hiche kichenna kin a hung lha, ahetpi dinga hung panga, sopi u le naote ho, Pakai lhachate ho, mounu moupa insung mite, nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin lemna salam kahin bol cheh uvin ahi. Tunia hi eiho hung kikhop nauva hin, akichen teni Pakai mina akitepna lhon, akichenna lhon hetpi ding ihiuve. Ahetpi a hung ihiuve ti toh, ina gel cheh diuvin temna kahin nei u ahi. Pathen thu ana ngai u tave. Chuin Pakai Pathen in jong, mihempa achangseh a um hi anom poi. Ama kithopi dingin, aki-angngatpi ding khat seh sempeh inge kati, ati. Hichun Pakai Pathen in mihempa chu a-imut milsah in, a-imut lan chun anahgu khat ahehlhan, anung chu aphen atomjolpeh in. Chuin Pakai Pathen in jong mihempa a kona ahehlhah anahgu chun numei khat asemdoh in, amanu chu mihempa henga chun ahin puilut in ahi. Hichun mihempan jong, tua kilhah hiche gu hi keima gu a kon ahin, avou jong jong keima vou jong a kon ahi. Hijeh a chu hiche hi numei kiti ding ahi. Ipi jeh inem itile amanu hi pasal a kona kiladoh ahi, ati. Hiti ahi jeh a chu pasal in apa le anu alhakanga, ajinu akolchah joh ding, chutengle amani chu phe khat, vou khat hilhon ding ahi. Ephesi bung 5 chang 31. Hijeh a chu min anu apa adalhah a, aji apeh ding ahi. Chule amani chu thikhat hilhon ding ahi. Hebrai bung 13 chang 4 na a, mi jouse lah a kichen hi ja um hen. Chule jalkhun jong suhboh in um da hen. Jon pan le mi ji toh jong ho thu Pathen in atan ding ahi. Pathen in athutheng eiho jouse le tunia kicheng teni a dingin athu eiho jouse amani a dingin athanphat thei boh peh tahen. Amen. Pathen henga taona nei ute. Kikhel tih neilou hing jing vana um ka Pau thengtah ka Pathen. Nangman leiset mihem nahin sem a, nathilgon nu le pa hing dinga nagon chu tuni in hilai namaicham a hin subulhit thei dingin nachate ho adih in kachau kanao Ngamminlun le Esther Hoinumning chunga amani jong subulhit thei dingin nakoi in, amasapen tah in nanga kipa thu kahin sei, namin kahin thangvah ahi. Mou teni chule apalaite Pakai jana hung dingdoh dingin kahin temin ahi. Kichenna ina nei diu, ina neisah diu toh kilhonin, amasapen tah in moupa in mounu maikhuna hin hodoh le kipa um inte. Mounu le moupa thudohna kahin nei ding ahi. Moupa Pathen mina kahin doh nahi. Khonung teng le akilang ding, akilang lou ding ima aumlou ahin, hijeh chun dan thenga kicheng thei mong kahi lhon nai ti nakitep ngam hinam, moupa? Kakitep ngam e. Mounu? Kakitep ngam e. Pa me. Nang Ngamminlun, Pathen mina kadoh nahi. Esther Hoinumning hi nahinkhom laise lhona najinu tahbeh dinga Pathen dan thenga kichenpi a, nopsah pet hihen, hahsat pet hijongle, damthei lai le dammo lai hijongle, ama nangailut a, nadonphat jing ding hinam? Pathen kithopina jal in. Nang Esther Hoinumning, Pathen mina kadoh nahi. Najet lama ding Ngamminlal hi nahinkhom laise lhona najipa tahbeh dinga Pathen dan thenga kichenpi a, nopsah pet hihen, hahsat pet hijongle, damthei lai le dammo lai hijongle, ama nangailut a, nadonphat jing ding hinam? Hinge, Pathen kithopina jal in. hi moupan kanung ahin jui ding ahi. Keima Ngamminlun in. Keima Ngamminlun in. Nang SL Hoinomning hi. Nang SL Hoinomning hi. Kajinu tahbeh dingin. Kajinu tahbeh dingin. Nopsah pet hihen. Nopsah pet hihen. Hahsat pet hijongle. Hahsat pet hijongle. Damthei lai hihen. Damthei lai hihen. Dammo pet hijongle. Dammo pet hijongle. Thina neikhen kahsen. Thina neikhen kahsen. Ngailu tah a donpha ding le. Ngailu tah a donpha ding le. Natoh khompi dingin. Natoh khompi dingin. Tin. Tunia pat in. Pathen dan theng dungjuiyin. Pathen dan theng dungjuiyin. Kakichenpi tai ti kahetsah e. Kakichenpi tai ti kahetsah in ahi. Keima Esther Hoinomning in. Keima Esther Hoinomning in. Nang Ngamminlun hi. Nang Ngamminlun hi. Kajinu tahbeh dingin. Kajinu tahbeh dingin. Nopsah pet hihen. Nopsah pet hihen. Hahsat pet hijongle. Hahsat pet hijongle. Damthei lai hihen. Damthei lai hihen. Dammo pet hijongle. Dammo pet hijongle. Thina neikhen kahsen. Thina neikhen kahsen. Ngailu tah a donpha ding le. Ngailu tah a donpha ding le. Natoh khompi dingin. Natoh khompi dingin. Tunia pat in. Tunia pat in. Pathen dan theng dungjuiyin. Pathen dan theng dungjuiyin. Kakichenpi tai ti kahetsah e. Kakichenpi tai ti kahetsah e. Tua hi khutjung bupina anei lhon ding ahi. Keiman hiche khutjem hi. Keiman hiche khutjem hi. Tunia. Tunia. Eini kah a. Eini kah a. Ikitepna lhon. Ikitepna lhon. Melchihna le. Melchihna le. Hetjingna din. Hetjingna dingin. Pa Pathen. Pa Pathen. Chapa Pathen le. Chapa Pathen le. Lhagao Theng Pathen minin. Lhagao Theng Pathen minin. Kabupeh tai. Kabupeh tai. Keiman hiche khutjem hi. Keiman hiche khutjem hi. Tunia eini kah a. Tunia eini kah a. Ikitepna lhon. Ikitepna lhon. Melchihna le. Melchihna le. Hetjingna din. Hetjingna din. Pa Pathen. Pa Pathen. Chapa Pathen le. Chapa Pathen le. Lhagao Theng Pathen minin. Lhagao Theng Pathen minin. Kabupeh tai. Kabupeh tai. Ite ho, Pathen jana le akicheng teni ahetpi kahi ti phondohna in ading thei chan ana ding leu hen kipa um inte. Thusapna kahin nei jou tengle amen ini ti cheh diu ahi. Tunin Ngamminlun le Esther Hoinomning nangnin Pathen dan thenga damsunga kicheng dinga Pathen le houbung mite angsunga kitepna nanei lhon tan. Pathen dan dungjui le gamsung kivaipohna dan dungjuiyin nangni hi tunia pat in Pa toh, Chapa toh, chule Lhagao Theng minin nupa nahi ti kaphongdoh tai. Hijeh chun Pathen gopsa chu mihem in sukhan hih hen. Mipite ho ana tou tauve. Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Pathen in naching jing lhon hen, vang naboh lhon hen. Pakai in nangailu lhon hen lang, nadeisah lhon hen. Tule tonsotna hingkhom jing dingin Pathen in naching jing lhon tahen. Amen. Nalunggil a Pathen hin geldoh in lang. Akicheng teni dingin jong lunggil a Pathen henga vang athum peh ding keiman oging in taona hin mang kate. Tonsot Pathen kikhel tih neilou. Nangman mihingte ho nu le pa hing dinga neigon. Khang tampi hung che in. Tunin hilai namaicham a sopi deitah teni Ngamminlun le Esther Hoinnom nengin nupa hinkhoa damlai sunga nangma mina hingkhom a nopsah pet hihen. Veiset lai, dammo lai, kipa ni nop ni hijongle hingkhom dingin namin nakitepna nei lhon tan. Amasapen tah in nang kipa thu seiyin namin kahin thangvah nahi. Nathutep gulhut sah thei le bulhit sah thei nakoi jeh in jong amani jal in thangvah nangma kahin pe nahi. Tuni akitepna nangman hin hetpeh in lang, hin melchihpeh in lang, hin lolhinsah tin nahenga kataopeh nahi. Damthei lai hihen, dammo pet hijongle, nopsah ni hihen, nop ni hijongle, da ni hijongle, tongkhom a, panlakhom a, hingkhom a, nekhom donkhom lhon ding ahi. Thohhat jou theina lhagao vin hin von in lang. Pakai nangman anupa hinkho lhon a nangma thahatna le thilbol theina hin sulang jing dingin kathumpeh nahi. Tunin namaicham a akitepna lhon hi hahsat genthei ni teng jongle athah ageldoh a, nangma houpina chang jinga thoh tuntun a pang jong thei, nupa kikal suboi thei, mu thei hihen mu theilou hijongle lhepna tamtah kilang ding ahi. Chuteng jongle Pakai sumil louva nangma toh pangkhom thei cheh dingin hin panpin tin kataopeh nahi. Ka Pathen, cha le nao hamphatna pen, Pakai nangma phattheibohna amani a kona hi phung le chang kikehna, chi le nam kikehna ahung lhon theina dingin jong nahenga kathumpeh nahi. Nalenggam a neiya jong kalson khom a, panlakhom a, nana tongkhom thei dingin jong hin mangcha lhon dingin jong kataopeh nahi. O hatchungnung pen ka Pathen, nungah hinkho hin dalha, nupi papi jinei hinkho hin man lhon ding tah jeh hin hinkho kikhelna tamtah ahin toh lhon ding ahi. Hiche teng tah chule Pakai, nangma loupina hi amani a kona phondoh le mudoh aum theina ding namanchah din kataovin ahi. Houbung le insung, gamsung, khosunga dinga jong mi phachom tah hung lhon thei dingin nalungset panpi dingin kahung taovin ahi. Hatchungnung pen ka Pathen, damlai sunga Pakai tunia kitepna lhon tuh det jinga, akichenna lhon hinkhoa nangma puihoina le kaihoina changa, Pakai nangma Jesu Christa thilbol theina hin ahinkho lhon hin pui jing dingin kathumpeh uvin ahi. Pakai hatchungnung ka Pathen, amani jal a hi namin loupi dopsanga uma, Christian insung kilom tah le vetchui thei tah a semdoh aum thei a, mudoh aum theina ding hin mangcha lhon in, hin panpin, akitepna lhon hin hetpin, hin suhbulhitpin lang hin lolhinpeh tan tia, nakhut thenga hin vopsah a, nalungset panpina ngeh a, ka Pakai Jesu Christa mina nahenga kahin thum ahi. Amen. Tua hi suibolna ahin nei diu ahi. Mounu le moupa, palaipa, palainu. Palaipan sui ahin bol ahi. Tun mounu. Moupa, mounu, palai tenin soi kichenna register a bol tanin, agomtu le a minister hinan kin soi hin bol kate. Ana simdoh tave. Presbyterian Church of India, Manipur Presbyterian Church Synod, marriage certificate. Let marriage be honored among all. This is to certify that Ngamminlun Baite of B. Phaicham, Pakeng Veng, Churachandpur, and S.L. Hoinumning Baite of Lungil Village, Churachandpur District, were joined together in holy matrimony on 20th December 2024 in the B. Phaicham Presbyterian Church, EMP, on their solemn pledge to live together for life in mutual care, comfort and honor, nourishment in health and in sickness, and to uphold and tend each other in purity of life and chastity according to the ordinance of God. Minister, Reverend T. Chamlun Baite, Pastor, Lamka Gambi EMP. Kichenna chu Pathen panpina jal in lolhing tah in ichai tauvin. Amani houbung dan toh kitoh a kichen theina lhon dinga alang alanga houbung in nilkalna anei pon, seiphatna ahin pen, alekha chu hilanga aboncha um kimset ahi. Hia chu kichenna boi louva ini bol u hi ti hi mipite ho het dinga kahin phon ahi. Tuin Pathen thua phat chomcha tilkhouna ina nei diu ahi. Ngamminlun chule Esther Hoinumning kichenna Pakai maicham a kilom tah a kichai toh kilhon in chomcha Pathen thua kitilkhouna diuva Matthew bung 19 chang 6na ijat jing sao jong le athah beh in Pathen thu ana ngai u tave. Hiti chu ahin, amani pum ni, mi ni hita louvin, ti khat ahi lhon tai. Hijeh chun Pathen gopsah chu mihem in sukhen hih hen ati. Pathen athu eiho jouse lah a kicheng teni a dingin athahin phatthei boh pi tauhen. Amen. Nu le pa kikal a kichenna hi semtil a Pathen thilgon ahi. Pathen in mihingte ho leiset losuh ding le chansuh dinga ana gonna a chun nu le pa ahin semin, akhang akhanga hung chen tunin Ngamminlun le Esther Hoinumning chunga jong ahung lolhingin, asubulhit in ahung pang lhonin, ahile hiche kichenna hi mun tamtah eihon jong ina hetpeh diu hita ding ahi. Tunia athah beh isei nom u chu Tim Keller in aseiyin, kichenna kiti hi akicheng teni tua akingailutna le akilungsetna sanga ahung lhung ding phat a, akichen jou ni lhon a kipan, nupa hinkho ahin man lhon a kipan a hinkho lhungkei a aman ding phat lhon pa le kumte hinkho pa joh chu kichenna avetsahna ahi jon ahi ati ahi. Ipi jeh inem tile amani tunin Pakai maicham a akitem lhonin, nopsah pet hihen, damthei lai hihen, dammo lai hijongle, itih phat lai hijongle, kidon phatu jing dinga akitepna lhon pa chu Tua hi hung kipan ding joh ahi. Hia chun kichenna kiti chu alolhin theina dingin kichenna a kipan amalang joh chu ahi, ti hi ahi. Ahile kichenna dinga, kichenna nupa hinkho a hin Matthew bung 7 chang 24 na a, hiche laiya hin in chi ni kisa akimun ahi. In ni akisa in, khat chu ahile song chunga kisa ahin, khat hi neldih leiya kisa ahi. Song chunga kisa chu koi hijongle kathu jah a bol a chu hitobang ho chu hiding ahi ati. Nel leiya kisa vang chu Pathen thu jaolou, Pathen thu juilou in kisa. Hiche in teni hin akimaitopi ipi ham? Hui le go, twisang let, huipi gopi akimaitopi lhon ahi. Nel chunga, nel leiya kisa hihen lang, song chunga kisa hijongle. Ahinla adingdet ding pa chu, song chunga phatah a kisa pa chu ahi atin. Nel leiya kisa vang chu, huipi gopi, twipi hung kinon teng le bailam tah in asonlhu in, aset jong melse tah ahi ati kit nalai in. Hiche chu Jesu Christa panglouva athu jah a bollou ho Christian nupa hinkho avetsahna ahi. Jesu Christa thuhil jah a jui a bolte ho vang chu, huipi gopi twipi hung kinong jongle, song chunga kisa ahi jeh in, dettah in apangin suhling hoi ahipoi, ati ne. Nupa hinkho jong chu Pathen thu dungjuiya tunia akicheng ten ahin man ahile, lhepna nupa hinkhoa atu ding tampi um ahi. Huipi gopi hung kinong le hung kitol banga nupa hinkhon lhepna atu hi nasa mama jeng ahi. Jesu Christa toh pangkhoma, dingkhoma, Jesu Christa thuhil banga, tuni maichama akitepna lhon jui ahi lhon a le, hiche lhepna ho masang chu ding jou lhon ding ahi. Achuti louva le, nel leiya kisa bang, in banga chu, bailam tah a lhu jeng, chip ding, lhu ding, melse tah a se jeng thei ahi. Nupa hinkhoa hin lungthim apoimo e. Anina a, Matthew bung 5 chang 8 na, mi lungthim ho anunnom ahiuve, ijeh inem itile amahon Pathen amu diu ahi. Lungthenna neilou nupa kikah a hin kiginmona, ahilouva le thu chom chom um teng ahile, akilang, akisel, aum ji tan. Hichun nupa hinkho asuse thei in ahi. Mi lungtheng ho, anupa hinkhoa, mi lungtheng ho chu amani kikal hinkho nop mang lhon intin, Pathen jong amu lhon ding ahi. Nupa kicheng, kingailu mama, thudoh khat adeina uva, nangni nupa kikal a hi ipi ham? Na nupa kal lhon a seithei nanei am atile, pasal pa hin, keini nupa chu mobile le a SIM tobang kahi lhon e, ati chu. Mobile hi a SIM umlou chu kimang theilou e. Kikhen theilou kahi lhon e ati chu. Mobile ijat man choi jongle chun SIM jaolou chu ima hilou e. Ahile numei nun asei kit tan. Ahinai, mobile le SIM kikhen theilou tobang keini nupa kakikhen lhon thei poi. Amavang ka mobile hi double SIM ahin aboi lheh e, ati le. A in neipu hi double SIM ahi kha chu. Mi vet dinga chu hoi mama jin. Kingailu mama nupa hinkho mang. Ahivanga a in neipu hin SIM ni ana kitoh e ati chu. A in neipi khat, adang khat, SIM dang khat. Jio SIM ham, Airtel SIM ham khat toh akop ahi ti chu. Hichu lungtheng lou tah a hinkho manna hin, nupa hinkho avetsah e. Nupa kikal boina tamtah hi, inneinu hihen lang, inneipa hihen lang, double SIM inei ji tengle, lungtheng lou hinkho ahi ji tan ahi. Double SIM a Christian hinkho, nupa hinkho iman uva le, tuna kicheng ni teni keu hilou, eiho nupa hinkho a jong double SIM chun inchen asuboi ding, nupa hinkho asuhnongkai ding ahi. Achaina point a, kingaidam tona hi nupa hinkho a amantam lheh jengin akingaicha jing khat chu ahi. Tunia kicheng teni hi vantil ahi lhon pon ahi. Mounu vang chu vet a le kari chale. Vantil ho umchan tabang him na mo van ahi. Ahivang leiset mihem kihi nalai chu, achamkim sa kicheng koima kium lou ahi. Khat jong lhinglel, khat jong lhinglel, ahivang ikihouto jeh a chu kicheng thei hi bou chu. Hijeh a chu khat jong hung lhasam ding, khat jong bolkhel, seikhel, tohkhel ahin nei thei ahi. Nupa hinkho ahi. Hichu phat teng tah chule, khat le khat kingaidamna, vaihopna akingaichat. Hichu Pakai Jesun Matthew bung 6, chang 14, 15 na chu, nanghon mi suhkhel nangaidam uva ahile, vana napau in jong nangho suhkhel angaidam ding ahi. Nangaidam lou vang ule, vana napau in jong angaidam lou ding ahi ti chu. Hiche kingaidam tona pa chu, amani hung kingaidam to tengle Pathen ngaidamna chu kichang kit ding ahi. Ngaidamna umlou nupa hinkho chu damun tabang hi kit mai. Tuna ikin bol u hi kilom tah mama hiding ahi. Ngaidamna chun vai ahop louva le amani kikal a chu meiko, meiko, tension, tension hi jing ding. Lhohsatna hiding ahi. Thuhilpa bung 4 chang 9 na, mi khat seh sangin mi ni aphajoi, ajeh chu mi nin anatoh ga lhon kipaman phajo akimu lhon e. Mi ni chu alhu jo sang um lhon jongle khat joh chun aloipa khat penpen chu aphoh ding thei ahi. Khat hung lhahsam tenga jongle khat in asuhhat thei ngai. Khat hatlouna khat in asuh bulhing theina dinga hi nupa hinkho achekhom angai jing ahi. Tunia amani Pakai maichama kitepna a, hinkho lunga nopni dani kipani hijongle hingkhomna akitepna lhon a hin khutjungbu akibupi lhon in ahi. Hichu wedding ring iti uvin ahi. Hiche hoiya hung kiladoh ham ti hi kakhol le, mi khat in thu aseina hi, the first handcuff between husband and wife. Police hon mi phalou, gucha, mi chom ho ahin mat tengle, amasapen a akhut akanpi a, amat a police station a apui tobang ahi ti chu. Khat jong khat abupi ahitai le tuni in, khat jong khat a dinga oh nahitai. Aman handcuff nabupi tobang ahi. A-oh nahitan, nahengpa le nabupipa, nabupinu thunoiya um nahitai ti chu amelchihna jong ahi. Abana ring kiti hi Upa Lunminthang IAS retired, kichenna chungchang article ajihna, hoiya hung kiladoh ham ti hi ahin suto ahile, suffering a kipan ahi ati le. Suffering ati khu sappao a. Tunia ring ikibupi u hi nopsah kipatna ahipon, suffering kipan ding ahi ti chu. Gelin ngaito leu hen, nupa hinkho hijong hi ahi. Suffer plus ring, suffering. Nungah hinkho, gollhang hinkho natoh lhon nopsahna jouse chu ijat ham khat hitalou ding ahi. Nanop nopna nache thei talou, nanop nop nasei thei talou. Ipi ham khat nabol a nasei got a le khat mah thei hidem, khat jahda hitadem ti ho chu hung soh tatin. Hijeh chun hahsatna tamtah hung hiding ahi. Ahin hiche hahsatna chu hesasa nupa hinkhoa jui dinga kitem lhon nahi a le, Pathen thahatna a namolso lhon ding ahi. Hichun, tunia Pakai maicham a nakitep lhon kahin kipapi in, nupa lolhing, minu mipa lolhing, Christian insung phatah hin sem, hiche lai Bible a asei, Pathen gopsa chu mihem in sukhen hih hen. Nangni sukhen ding, hoilang ham khat a hung ponte. Koi ham khat a hung kigong ponte. Pathen gopsa sukhen dinga akicheng ho maman pan ala jin ahi. Hijeh a hin nupa tamtah kikhen ji ahi. Hilou dingin, nangni a kon hiche suhdet ahi thei a, bulhit le lolhinsah ahi theina dinga, taona toh thua, kingailu tah a, Pathen toh pangkhom a, song chunga insa dettah a pang banga, lungtheng tah a hinkho, nupa hinkho mang ding le, khat lhahsamna khat kihuh a, khat bolkhel le seikhel a kingaidam to dinga, pan nahin lah lhon a le, tunia Pakai maicham a nakitepna lhon hi, lolhinna Pathen in napeh lhon ding ahi. Pathen a thu eiho jouse le tunia kicheng teni a dingin athah in phatthei bohpeh tauhen. Amen. Pathen vahchoina la kichenna ichoi toh kilhon a, la eisahpeh diuvin B. Phaicham khanglaite phat kahin pen ahi. Kipa umin, khanglai tia konin Pathen vahchoi la hin ngailha tauvin. Tunin hitobang kin loupi tah ibolnau Gollhang Ngamminlun lulun ahin, chule nungah Esther. Amani jal ahi jeh chun, amasan amani chunga kipa thu ina seiuvin. Abana tuni kin hitobang loupi tah kin thupi tah eichaipi u, eimanpi u, kin thempupa Gambih Pastor pa chunga kipa thu kahin sei kit in. Chule tunin hitobang program lolhinna dinga sah le lhanga u le nao, hou lamkai, haosa upa, pi le pu te ho, ahung ho jouse chunga Biphaicham houbung mite thakhel in nabonchau chunga kipa thu kahin sei in ahi. Program bana ana chal tau hiten, kin kichenna kin chu ina chai u toh kilhonin, tunin ipi jongle, tunia kicheng teni, sopi teni, lulun ahin, chule nungah Esther, amani ahung penna, anu le apa hi mihon ahung khom hon ihet nom diu kagingcha in, amasa in nungah Esther anu le apa hung am, hung ngai le lungset tah in natouna mun uva in dinpi leu chun kipa um inte. Apa hung louna. Ale, insung mi Esther, insung mite adang ho ahung am a jongle, natouna uva hung ding uvo. Tua hung ding ho sese hi tuni mounu insung mite ahi. Kipa um e, la tou tauvo. Abana gollhang lulun nu le pa natouna mun hon a khat eihung din hung ano. Amani hi anu le pa, chule insung mite ho, adang sese ho jong natouna mun cheh uva hung ding uvo, mipi hon het theina diuvin. Chutia hung ding ho sese hi lulun insung mite ahi, kipa um e, tou tauvo le. Tuna hiche bolnau hi, amaho hi mounu inkote ahin, amaho hi moupa inkote ahi ti hi atamjo ahelou jong i um diu ahi jeh chun kidindoh sah u ahi o. Kipa um in, iphat te ho nachal tau hitin, program a dungjui chun, tuhin houlimna ipat diu ahitan, amasapen in houlimna ahin insung mite phat kahin pen ahi, insung mite akigong ho mi khat le ni hijongle akigong chan phat lo dingin ikou tauvin ahi. Lunneo ahin, Esther ahin, amanin kichenna theng aneina ding ahin, alang alang kiti le Lungil houbung hihen lang, Biphaicham houbung hihen lang, chule insung mite jongle Hiche phat le nikho ana kitem te ho hi Pathen a kona lolhinna imu theina diuva itaona te ho Pathen in asangin, tunin kitup tah in hiche kichenna theng kin te ho, iman theina te ho hi itaona jal u, Pathen phatna jal a imu u ahi tin, amasan Pathen chu thangvahna peu tive, amang thangvah in man lang. Chule tuchung hi igamsung boi toh kilhonin, chen le gina jong akitup thei pon, ichenna igina jong ahina bangin aum thei pon. Hichun tuhin, ijabang kichenna ho hi, kichenna marriage card hi ana sem ding ahi. Ahivang la kisem thei tapon, ngailutna tin, insung mite hen lang hing le kom u le nao te ho jouse chu kamchangin ana kitemin. Ahile phat boi hi vetna hile mi jong hi hung doh ding a kitahsan umlou ahin jongle, hiche insung mite ngailutna jal chun, sah le lhang, jet le vei, u le nao te ho jouse, nakin khoh tahtah u le, nakin khoh tahtah u nan dalhah uva, hitobang phalbi dap jingkah a, hitobang ngailut tah a ning lhahpi jiuvin, nangho jouse chunga kipa thu kahin seiuvin ahi. Hitichun tuhin aphat hi ivetna hile, tuhi chenna gina hi kitup hile, tua hiche kin akichai a hi, uisum khat na hol a hi, inop nop chu seithei, gamtin seithei, koi jongle thusei nom jousen jong aseithei ahi. Ahivangin la hiche sung hi, hichan gei chu nam jou talou hichun hiche houin theng sunga hin kipa thu bou sei ding ti chu hung hitan, hichea hin ahung ho jouse chunga kakipana kahin sei chu hintin, thu hi seisao pouving kati. Tuna hi hiva ading ding le asei ding hi ka upa u ahin. Ahile ama hi tahsa damlouna anei ta jeh khun, in jong, in pam jong pot be talou, insunga kikhum khum khat hung hilou kit in ahile, hiche jong chu insung mite dinga kavangsetna khat u ahin, hijeh chun ama hung pen thei talou jeh chun keima kahung ding ahi. Kei din jong hi thusei thei chu kihipon, sei jong hi hung kipel menmun, ahile kipa thu isei ding lom jong kiseidoh theilou hiti, mihem chu akihin, akisei khel ho, akibol khel ho jousen nei ngaidam diuvin kahin temin. Hichun tu chunga hin, insung mite hi ahitah chu ahile, amaho chenna hi among nel jang mun chu hiding ahi. Ahivangin la, cheng talou ahiuve. Cheng tapoi kiti le, galmun front line ahi jeh khun cheng theilou, gih theilou khat dinmun khu hitauvin. Hichun insung mite in jong, ahaosate kom hihen lang, houbungte kom jong le phatechan cha ahin sei uva, houbung haosa le houbung in aphalpeh dungjuiya chu hiche B Phaicham a hi, hisunga jong hi tua kigomte amau jong hin in lhanpheng neo khat, ti chu kicholngahna meimei ding, chapang umna ding tua lhanpheng neocha khat ana sun meimei u chu ana hin ahile. Hichea hin, tuhin, hiche toh kilhon chun amaho jong hi B Phaicham mi hung hi kit ahi. Hiche toh kilhon a chu, hiche kin theng, kichenna kin theng te ho manna dinga hi B Phaicham hi, hiche houbung hi hung kingaicha ahin, akingaicha dungjui chun B Phaicham houbung te hon jong kitup tah in amahon jong tohgon te ho in bolpeh uvin, amaho a konin jong ijakai hi lolhinna chu hung kinei ahi. Hichun hitobang kin ana kigon laiyin jong kalsonna chan a jong houbung miten in kalsonpeh uvin, chujongle toh dinga lomte ho jouse jong hi Pathen thupeh toh kitoh in ibolpeh uvin, chujongle minister pa hin ahiloule vaihom ding, khuchi ding ti a program te ho jong hi, tua program imu ho jouse jong chu houbung te ho hin ibolpeh u chu ahi. Ahile houbung te in hiche in bolpehna te ho, houbung te in insung mite angailut nau le amaho in eitohpehna te ho hi keiho dinga hi lethuh jouna hoi chu hidou ahi. Ijeh inem itile, amahon atoh nau hi tuhin hiche program te ho jong hi mipi jouse chan ding hi amaho mopohna chun ana hi jingin. Ahilouleh tuni i surrounding ho chan gei, iti ho jouse jong hi houbung te mopohna, houbung te a kona, insung mi tongkha louva houbung te in i mopohpi uva, houbung te in i tohpi uva ahi. Hichun hitobang kin te ho ana kigonna chunga hin, houbung te ho hin insung mite ho sang sanga chun, houbung te ho joh hi apennau hung len jo ahi nai le. Hichun tunin hiche V Phaicham houbung te ho jouse chunga kipa thu kahin sei uvin ahi. Hiche insung mite hon kipa thu kaseina thu tampi chu um in hijongle, kisei lhing jou poi. Hijongle, hiche kal chu hikit in tin, abanin khanglai te, ale Lunneo in hiche tohgon anei hin akhanglai chanpi te ho kiti le, ama hi hiche lai muna hi um be lou. Hiten lang hile, asepai pang kha ding ahi jeh chun, hiva jong hi kikhom kha behseh lou, ahivangin la, hitobang tohgon anei tah jeh hin, V Phaicham khanglai te hin angailu uvin, akipapi uvin, hiti chun toh ding, ama toh ding ho jouse hi khanglai ten atohpi uvin. Tuhin khanglai ten atoh tuni, akibol akitong te ho jouse, ipi jouse hi khanglai te toh ngen beh chu ahin, khanglai ten amopohna uva, Lunneo angailutna te ho, agolpa angailutna uva hi, toh ding tham ding hiti ho jouse hi, amaho jong hin ni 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 thum sunga hi kichol ngah lou hel a, khanglai te hin na hi ini tohpi uva, tuna hi hitobang kichenna theng te ho hi kimangcha a lolhing ahi ti chu, hitobanga khanglai te atom pen nau a kona hi tuna hiche program te ho hi lolhing ahi tin, insung mite in khanglai te ho jouse chunga jong chun kipa thu kahin sei uvin ahi. Chuin hiche chung chun ahin, i vet na hile chun khanglai te ho hi, ala jil nau hihen lang, ipi bol nau hihen lang, hoiche jongle chun amaho hi kichol ngah lou a chu ana pang jing te chu ana hiu ahi. Hichu kipa thu ahin chomcha hichan chun kahin sei nom in, chule hiche va hin themkhat Lunneo hi ipi ham ti chu kimkhat jong sa he jong um, ahelou jong um ding ahi. Apate hi Lunneo, apate hi Saigi ahin, Saigi lah hin tu hi Lunneo apa hi agup channa ahi. Agup channa hin, agup channa chunga hin Lunneo hi pasal, insung mite pasal lah a ani channa chu ahi. Ani channa in hitobang kin gon te ho anei jong hi, ama chunga jong kipa thu kasei uvin, insung mite in kakipapi nau jong chu hichan chu hin tin, hichunga hin kipa thu seina hi, tuni hi tampi chu sei ding um nan, hijongle hiche kal chun ngang ting, hiva hi seikhel seilhing lou tampi um intin, akiseikhel lam jongle mipite hon nei ngaidam uvin lang, chujongle akiseilhing lou ho chu ahile abulhit lou mong ahi, ti chun nei gelpi uvin lang. Ahile tu chunga hin, hiche kin gon kipa thu iseina chung uva hin, hiche kin a hin tampi in, hiche tohgon te ho hi alolhinna dinga ichan ham khat a panla chu ana um in, hiche ho chu thilpeh neocha cha vetlhing chu hi dih poi, hijongle neocha cha chu thilpeh chu hin nei uving ting. Hiche thilpeh kaneina ding uva hin, Benu amatah, chule insunga mi u nu, apau hi damlou a hung jou lou ahin, hijongle anu ahung in, ama hin hiche kipana thilpeh neocha cha chu amanin hin nei in tin, ichalpa Pastor pu, ama hin hitobang tu chunga hi, hitobang tohgonna te ho a hin lolhing tah a kin in bolpeh a chung uva hin, ama chunga kakipah uvin, thil neocha jongle ama chunga kipana kaseipeh nom uvin, tun ama in in dingdoh piu le phante. Abanin houbung chairman, tu chunga vaihom a eipanpi u houbung chairman, ama jong hi kipa vetsahnan thil neocha kahin bolpeh nom uvin, Aman jong hin dindoh piuvin tin kipah tah in lahpi u la phante. Abanin houbung te, houbung te a ding hi, ji bel chin la na. Houbung te a hi ahile, bel kang khat. Hiche hi amahon ana kichin jin uva, houbung in kin le dong a ana manchah thei ding u tin, bel khat kana gong uvin, hiche hi houbung sunga ala thei khat, houbung chairman ham secretary ham koi ham ala thei khat in, hin lahpi u le chun phante. Thilpeh hi bel lin tah tah hi kipen, bel tampi peh u le meilhon in u an hal le, ita Kuki ho hi, hibanga ho hi va men. Pu ju hoi hoi ai pu ti uvin. Ka chinglhang a khun hao bel, hao bel tin a ju le le ve ti u. Hiche hi kipa thilpeh a ni kipeh na ngan beh u ahi. Abanin Chalkit u te tuhin Pupa Lunneo penna, apute Pu Lhunkhai, am insung mite ama nong kipa thilpeh neocha jong le hing lahpi u le phante. Abana hin, Haosapu, Haosapu jong hing lahpi u le phante, Haosapu jong hin, BJP phaicham tundoh teina dinga sun le jan a akal, ama icha lou la kalsun jing ana hi in, hia chu hitobang houbung hung kitungdoh a, Pathen lenggam sotchalna nei khat hung hi jeh chun, Haosapu chunga jong hin ka kipanau, vetsahna pon neocha bou kan silpeh u ahi. Abana, houbung langa, houbung LCC member langa hin, Ngammang, ama jong hi houbung thalheng chun, ka kin ka dong u, ka kalsonna chan uva, eihung peh uva hin, ama jong hi thilpeh neocha kanei nom uvin, ama jong hing lahpeh u le phante. Abana hin, houbung thalhenga ka kalsonna chan uva eikalsonpeh u, Doulet, ama jong hi thilpeh neocha kanei nom uvin, aman jong kipah tah in hing lahpeh u le phante. Tuin kipa thu chomcha kasei nau le, kipa vetsahna a thilpeh kanei nau. Khat kahei pang e. Khanglai te, sun le jan a chol, kachol e tilou a, ana pang jing te, amaho penpen chu kan dalha rih tan in. Nei ngaithem uvin lang, khanglai te nangho jong thilpeh neocha kanei nom uvin, hing lahpeh u le chun phante. Kipa me, kipa thuseina le thil kipana vetsahna thil neocha cha kapehdoh nau hichan chu hintin, bolkhel tohkhel jouse Pathen le mipin in ngaidam tauvin. Insung mite phat sunga kipa thilpeh hen lang jongle nachai tauvin. Tuni ihet ding u chu, Anjo langa chu nungah gollhang kiti ahin, tua pat a hi nupa hung kiti ding ahin. Pa Lunneo hi kum 40 alhin tokah a khanglai ahi ti hi Nu Esther in ana sumil lou ding ahi. Thakon na um jongle, thakon ding. Khanglai budget dolna um jongle, kum 40 alhin chan a chu phun louhel a nanpeh ding. Ajeh chu ama hi atamjo a in hung umlou ding ahin. Aumlou kah jongle, khanglai te hon, khanglai budget anti diu, andol diu, hiche phat le nana hetthem ding. Kum 40 alhin tokah a chu, tulin tuneo apoh ding, neh ding um a le neh ding. Hiche chu hin kum 40 hung lhin phat le, khanglai ten loupi tah a lhahdohna kinei ahi ti chu alhangpi a, ache dan khat ahi. Hichu hin tin, tuhin houlimna abana nachal kit tau hitin, pute phat a Lunneo penna te, pute langa Pu Upa Lhunkhokhai phat ana peu hite. Pathen lungsetna boi le alang khovel a lungdon tijatna dim jongle, tuni hin katupa Lunneo, laigil a katupa, tuni hin hitobang kiten kin ho ahin bol ana, katunu, ama hi, amani hi katu cheh cheh hi alang alang a jong, tai insung khat a hung kiang khom ahi. Hitobang phat ahin bol thei hon jeh hin, amani chunga kakipah in phat masan Pathen kathangvah e. Hijeh chun tuna adeh dia pute hina sei ding tamtah um jongle, kei kadammo in thu kahe tapon, thu jong kaja tapon, u le nao. Ahivanga hi manphalna kahung dindoh thu ahin, katupa Lunneo hi kachanu atahpen cha ani nei. Hijeh chun phatah cha nom a kihoulimna, deitah a kijalen lai phat chu hi anang le, ichan ham khat na marriage a hi pan ding ti hi kalunga kana tup ahi. Aneo a sikul kai a ka in a, Lailuiphai a sikul kai a, ichan ham khat na kin kan hou kha e. Kalung ase e, kangailu e. Hijeh chun mun khat na imin phah le chun ache non ti um talou. Chomkhat jou le nabol doh tam tale kabol doh tai ti chu ahi. Hitobanga chapang pha khat chu ahi. Kalung jong asen, achunga hin kalung jong alei in. Hijeh chun ipi khat a chu kapan dam ti hi kei jong kisensah kahi. Tun kei kadammo le kalhahsam cheh cheh le, hitobang bep hin kaum tai. Hijeh hin tunin hijongle, apate ho phatah cha pan ahin lah uva khamkham a hiti ahin bol jeh hin, alang alanga nang kihouto thei uva, hitobang ibol doh theina ho jong kakipah khop e, alang khat a sei dingin, aloi abong asil kithat hijongle, aloupi mama jengin. Tunia mi chang phatah cha, Biphaicham houbung, Biphaicham jong ihoubung insung ahi, atahbeh a sei ding. Hijeh chun keiho hi atamjo hi chatongte kahiuve. Hijeh chun tunin hitobanga pu le pa pat a tucha nupa ahina ho, kingailutna abanbana muso thei a umna ho jong ivangpha uve, Pathen jalin ti hi phat masa kaseidoh hintin. Hijeh chun tunia kicheng teni katupa le katunu hi, numeinu jong hi kapa Jamkhothang cha hung kitol tol a katunu hi. Ahivanga Thangsei insunga lut hitobanga chu um. Hijeh chun hitobanga hi lungthim chung kikhel a, tu le tua dinga, kei a dinga kapeh thei katupa Lunneo a ding chu nungah kanei pon. Ahivanga u le nao chu iti ham ti chu hung kingaito a, neokhat chu idea sel hung kibol. Hijeh chun katupa Semsei lunggel a cheng jong atahbeh a sei a, mipha midih te khat ahin, ama khu kijon nung chun pha ding ahi ti hung kisa. Hitia hi tunia hung kibol bol a Pathen janggot jong hin tin hitia hi, hiti hung soh thei ahi ti hi neokhat chu kaseidoh hintin. Hijeh chun tuni hin katupa Lunneo hi lolhinna khat ahi. Lekha ahin sim in, abana service a chu neokhat chu kaboipi thou hi. Phatah in service ahin mu tan. Tuhin jineina anei thei jeh in, lolhing ahitai, palhing mong mong ahitai ti hi kakinepna ahi. Hichun vangpha hen lang, damsel hen lang, chanu chapan jong sa hon hen, u le nao kingapna thei khat hung hi hon hen lang. Hijeh chun Vaiphei ten bu le bal ati. Inchen khosah neh le chah jong hung lhingsel hen lang, u le nao lunglheina khat hung hi hon hen, ti hi tunin apupa keiman pe ding imacha kanei poi. Hijongle hitia hi chun apute jong khat chacha in aum lou hi. Aum lou loi, aum khat le ni aum, ahivang khat le ni potdoh kit. Hitia aum hi, hichun in joule, kamoute ho neo khat khat chu, thupa lun neo chungchang a, pha hijongle, pha hijongle, thilpeh neo khat khat chu pe dingin, kamoute ho in akisa uvin lang. Hichun, tuni hi, thu tamtah kagel vangin kajot thei tapon, kalungthim akisuh tapoi, u le nao. Hichun kalung alhai e, khat jong, khat jong abul a pat a kacham le kapai veve, tunia amani kichen hon. Damsel hon hen, insunga nu le pa lunglheina hi Pathen dei bangin khosa hon hen. Bible a chun, chate ho Pakai a le nanu pa thun nu, leiset a nahinkho sotna dingin ati. Hiche chu najui hon, kakipah e. Hichun ipu ipan, nu thu pa thu ngailou chu ana loi e, ati. Tulai a chu Bible a kihilna pa hi. Chate ho Pakai a le nanu napa thu ngaiyin, nahinkho sotna dingin, naphattheina dingin kiti. Tunin, nangni jong neokhat najuidoh hon jeh in, kakipah in avel le nasung hon a kipa thu kasei ahi. Hichun, thil tamtah sei tapong katin, damsel hen lang, vangpha hon hen lang. Cha tamtah nei hon in, nao tamtah nei hon in. U le nao kingapna khat hung hi hon in. U le nao hetthei khat jong hung um hon in. Insung sepdoh, ahilouleh, khosung u le nao insunga pan phatah tah hen la thei, insung mi khat chu hung hiuvin, ti hi tuna kaseidoh ahin tin, ken imacha pe ding kanei poi, hijongle, chunga i Pau Pathen, vatlou Pathen, koma umna, i Pau Pathen in phattheina boh hon hen, ti hi tuna chomcha kasei in tin tun, kamoute ho nam vai nam lou ham ajong kakijatuh behseh. Thil chu hin choi ven lang hung pe tauvo. Phat hi achomna diu diu hi langa hung pe tau. Kakipah uve, keihon kabol thei sunsun u chu chan chu tante. Pathen in Lamminlun te nupa, tu le kumkhon Pathen in phatthei boh tahen, kakipah e. Kipa me, tute phat hichan chun ana kichai kit tan, tuhin houlimna, athumna houbung te, ahin houbung te phat sunga hin, Houbung Vice Chairman Upa Kimthang in phat hin lan tin, aban le department hon hin jui in tin, houbung te phat akichai le, hichea hin Mongnelzang khanglai te jong phat kanpe ding ahi. Tukum B Phaicham in kintheng a kichenna kintheng kinei hi, tuni athum channa hin. Adeh in kichen kiti hi houbung kin ahin. Pastor pan kichenna kin ho phatecha eichaipi thei jeh uvin Pathen thangvah ute. Pute kin a kamasanga Pu Lhunkhongai houbung upa khat jong ahin. Ama thusei lah a chu kalung alhai lheh e ti chu kangai nom in, kei jong kakipapi e. Insung mite ahoulim jou chun ahung dingdoh kigon, hung ngai tang, var behseh hin. Nang pan hung na tata, kanung kai lha ai. Ama chu kipah mama hin tin. Tuni chairman pu chun masa hin Pa Ngamminlun ahin tin, Gollhang Ngamminlun ahin tin, oi lang kivom jou ta, gollhang hi melmel dam, kalung nom mo kei. Anu kha chun Pa ahin tin, na hin cha le nao chin ni hon lou lai hi tin, Pa jong hi melse jep kasa e. Kicheng til le hi tin Patil ti te kati che. Patil. Hung kicheng til til bep ti hi tin. Chule, Hoinum Ning jong hi Nutil ti te. Amavang, cha nei Johan le Pa chu achang vane tai kati e. Kakipah in mihem hi, thu le la hi adih a ijam phot le, mi jouse ding kipapi hintin, tunin jong nu le pa thua chongmo a hung chepeh uva. Hiche jeh a hi thu le la in pat u hi adih jeh hintin, Patil Ngamminlun insung mite hin. Hiche ahin ngaito patsa hi houbung lamkai ho hi adei dei a eipui u ahi. Chaomna jong eipui uvin kilhonpi kit. Abana moulahna jong kilhonpi kit. Tunia kiboipi kit ahi. Hihin kangaito le, thu hi adih photna hile vang aphai ti chu agom pen a kasei intin. Tuni hin, Patil Ngamminlun hin, nadeitah toh, nakichen ahi, nadeitah toh nakigom ahi, nang jong lunglhai natin. Hijeh chun houbung sunga jong pan hatah a nalah jing ding hi kakineppi u ahi. Hibang chun Nutil jong, Hoinum Ning jong, nalunglhai tah toh kicheng nai honin, hiche chu pha ahi. Tulai a, akideite kham lou ding, akingaite khel lou ding, keihon jong kachepi u ahi. Hijeh in kakipah lheh uvin, houbung mite ho hin, nangni kalim nau jong hintin, ka welcome nau jong hintin, dangka 10,000 hi kahin gong uvin, hiche jou phat le kahin pe ding hintin, hichu houbung sunga kakipa nau, chule kin ho toh chaina jal a kahoulimna hintin, abanin phat hila ding nute ho chu, ahithei le hiche lang hi phat ra ven lang hilang jong hun kichai leu chun ti chu kahin dei e. Tu jingkah Pathen lungsetna kidang tah ichang uvin, ichapau Ngamminlun ahin, teng chanu Hoinom Neng in akilungsetna hon, akingailutna hon, Pathen loupina dinga, ahin boldoh jeh lhonin amani jalin Pa Pathen ithangvah uve. Kei hi tutua, B. Phaicham, Presbyterian Women Fellowship a chairperson katuh jing laitah ahin, tua hi nute ho jouse thalhenga hung dingdoh kahi ti jong chu kahin seidoh kit hinte. Kipa umin, Patil tile ken vang melse kasa jep in. Chapa Ngamminlun hi, aboi lheh jengin, khatvei vei le hin keiho in ahin banner ho ipi ipi ham program ho asem nom jeh chun ahung lhailut jap jap jin. Khatvei nitah jong chun nilhah pung 6 lah ham khat na khon kithing kung kung ahin ahung lhailut in a u hi banner ho ipi ipi ham sempi ahung, lhailut jap in, tahsa aboi dan dan chu kave in. Ei, he o, bazar a kache a, kakengkoh ding kagahol le kamu jou lou atin. Kalung akham in tuni a hi, ama hi boi val in tin, lhai lele suti jong hung gei, tuni jong hi atouna dem o kati ahi, lungkham tah a kanom in akengkoh jong hi, amu jou jong hin tin, naltan akise thou in. Kakipah in iti lom lom hitai mo, kati in kei jong chu kakengkoh kamu jou he, ana ti aphat la nikhat ham bou um ta na. Hiti kalungthim a chun, o, Lun Pathen phattheina chan jal a hitia hi boina hi, Pathen phatthei chang ho hi boina kinei ahi kati in. Kalungthim a chun kasei, ama koma vang kasei, a upa chu chun akihou pai kit lhon tan. kakipah in, hitabang chan loupi tah hi mi tamtah in achan jou lou, tunia nangnin naboldoh jal in nute ho jong kakipah uvin. Injou a chairman pun Lulun hi, Lunneo hi budget jong apeh ding kum 40 alhin tokah a, atin. Aman khanglai budget apeh ding, Esther in nute budget na, kum thah a kipat na khu. Khat in nute a, khat in khanglai a na. Hichu chu napeh hon ding ahin, kum thah ahung kitoh chet jengin January hung kipan pai ding ta na. 2024 hung kichai pai ding ahitan, nute sunga jong family, ahilou le family a hi alhoh mang kha ding ham ti jong hi ginmo aum thim in hijongle, na umna na ahile, ahilou le gal langa hijongle, tulai ima jouse kithotto thei ahitan na. Hoitah a nute a hi, ipi le program umna jouse houin kai hen lang, ipi hijongle pan hoitah a ilah, nalah jing ding, ikivop jing diu ahi. Thanom tah a ti jong chu kahin tem kit na hin tin, mun jong kahin munpi uvin, son jong kakisonpi uvin. Hiti chu hin tin, Pathen in nakilungsetna lhon, nakingailutna lhon hi Pathen in phattheiboh jom tou jing hen lang, kingailu tou jing in hinkho mang hon hen lang, khat le khat nakilungsetna hon, nakingailutna hon hi, nahinkho lhung kei hon in kivetsah tou jing lhon in ti chu kasei nomna, kavailhahna ti ding ham, kahin bol hin tin, chuteng le nalai hon a Pakai Jesu Christa Pathen hi dinsah jing jing lhon in ti jong chu kaseidoh kit nom hin tin, kakipah uvin, nute ho jong tunia hitabang nahin boldohna chung lhon a Pathen lunglhaina, houbung mite lunglhaina, nu le pa, u le nao, sopi lunglhaina, khanglaite lunglhaina a hitabang nahin boldoh jeh lhon in nute ho jong kakipah uvin. Hijeh chun injou a insung min houbung belkang lentah khat apeuvin. Keihon hiche fill up kitna dinga chun keihon jong belkang khap 10 na, nute ho kakipana jal uvin, phattheina channa jal u le kakipapi nau vetsahna in kahin peuvin, lungset tah in nabonchauvin nali uvin hung ding uvin lang, neihung sanpeh leu chun kipa um inte. Nu Ningkim, Assistant Secretary, houbung Chairman Pu Loinu ahin, khat hi Nu Chochoi, ikhosung uva haosapi ahin, Finance tulai tah hi. Tujingkah a hung kikhom ho jouse nabonchauvin, khanglaite ho thakhel in jingkah pha kahin peuve. Kei hi kahile, Torupa Stephen Hemkhongam kahin, tuletu a dinga, B Phaicham khanglai a dinga leader kahi e. Tunia kin hin nei isopinu Esther ahin chule Lulun ahin. B Phaicham khanglai ten kahin kipapi mama uvin. Adih in, tuni nikho a thil hung lhungte ho hi ingaito ahile, Monejang khanglaite ho, taona toh thoa panlahna te ho hi, B Phaicham khanglaite kachang uvin ahile, tuni hin amani chunga kakipana chungchon uva jong, Monejang khanglaite chunga jong kakipana thu kahin phong uvin ahi e. Tunia kin hin nei ding gollhang Lulun hi akiphatlam mama jingin, Presbytery na hi kiphatlam angai poi. Injo in jong kamasanga sei hon jong ahin sei tan. Najinei masanga nagollhang sunga chu B Phaicham khanglai a nana kipeh lou jeh a chu, nana kiphatlam hintin, hicho chu kiphatlamna ding aum poi. Kum 40 nalhin chan hi khanglai member nahi jeh hin, hiche jinei jou nunga jong hi khanglai member hina a thilpha thilhoi kiti hi toh thei nalai ahi jeh hin nang jong phat tampi kum 10 val lang nanei nalai in, hijeh hin kiphatlam lou hela khanglai sunga nahin lhatpi diu ahi ti hi khanglai member ho kahung taonau hintin, hiche toh tho chun, sopi Esther in jong, naloipa hi kum 40 chan a khanglai member ahi ti hi nana hetpi diu hintin, khanglai ten jong kakipapi uve ti vetsahna in memento khat le Holy Bible khat kahin present nom uvin. Memento hi Biphai Chamkhang Lai Secretary Golhang Janglenlal in simdoh peh uvin tin, kan pehdoh hana ahile khanglai te phat hung kichai ding ahi tai. Presbyterian Church of India, Eastern Manipur Presbytery Youth Fellowship, Manipur Presbyterian Church Synod, Biphaicham Branch, kipa thilpeh, Golhang Ngaminlun Baite le Nungah Esther Hoinomning Baite, Pathen houdan thenga kichenna kin theng nahin nei thei lhon jeh in, nakhanglai chankhompi chengin, hiche kipa thilpeh hi ngailutah in kahin peuve. Chule Pathen in naumpi jing lhon intin, phatthei naboh jing lhon tahen. Dated Biphaicham, the 20 December 2024. Sign down, Torupa Hemkhongam Baite, Leader BPYF, Janglenlal Haokip, Secretary BPYF. Houlimna, houbung te phat ahung kichai in, tuhin abana Mongneljang khanglai te phat kan pe na ahi. Tuni hitabang phat mantam tah eihin piu houbung lamkai te chunga kipa thu kahin seiyin, tuni hiche lai muna kahung dingdoh hi thil imadang hung hipon tin, Golhang Koulunneo, ka upa a dinga a best friend, ama hi insung mi a dinga jong ka be teu ahin, Mongneljang a adalhah KCK ten ka ngailut nau le ka lungset nau, ka hepi nau vetsahna in kipa thilpeh neo khat kahin bol uvin, thil hung kibol ho hi kin le dong a hung kibol ahin, khanglai te ho jong mun chom cheh a um jeh in, ahoi e, ahoi mo e ti umlouvin kipah tah in nin sanpeh diuvin ka unu le ka upa kahin kou e. Tun ka loi teni chu hung dingdoh hen o. Kipa me. Tuin ka phat mang ho chu na them thei uvin, na chung cheh uva kipa thu kahin phongin ahi. Tuin abana nachal kit tau hitin, kipa thuseina insung bepa Pa Khaiminthang phat kahin pen ahi. Tuni nikho a Pathen lungsetna le Pathen ngailutna changa hiche lai muna kinte ho loupi tah a boldoh thei a eikoi u van le leiset sem hatchungnung Pathen chu amasa penpen in thangvahna kapen ahi. Anina in hiche lai kin nei thei dinga khomun le houbung ana semdoh thei dinga ana gongdoh tolsung haosapu chule haosapi kapute chunga jong avelin kipa thu kaseiyin, tunia hung kalsong sah le lhang a hung kalsong u le nao, nu le pa, pi le pu, hou lamkai chule ja dinga kilom mi tamtah hung khom intin, ngailutna jal a hung kalsong ho jouse amimal in kipa thu kisei jou hih jongle, nabonchau chunga tunin insung thakhel in bepan kipa thu kahin sei ahi. Chule tuni nikho a minister a eipanpi u minister pa ama jong kilom tah a keiho ngaito sang le gel sang a Pathen in amanchah a, Pathen in amapui a damsel chah a, kinte ho amanchai thei jeh in ama chunga jong avelin kipa thu kasei ahi. Hichu chomcha a kipa thu kasei nin hihen lang houbung ahin. Avelin houbung hi eingailut nau le eikhohsah nau hi mantam kasah in, kahetsah uva konin taona in eimadalpi uvin tuni program te ho hi adeh a houbung te hon taona mason puma taona in dalpi jiuva tunia program hi lolhing ahi jeh in houbung mipite ho chule LCC lamkai ho jouse chunga kipana sang penpen amaho chunga avelin kahin phongin ahi. Hichu kipa thua chomcha seithei a kahin gon hintin. Anjo ikikhen lam teng u chule mipi che paipai louva insung miten cha le nehthei kagon ho khu ibonchauva nethei chan in hoitah in neh uva, inlam dalha paipai louva, inlam jon umlouva, ibonchauva tui hen lang, tui hih jongle tuni kipana jal a ineh khom diu ahi ti hi bepa hina kasei thei hichan chung hintin, seikhel seival, seilhing lal um le kingaidam utin, keima phat hichan chung hitante. Chana sung uva, sei ding, bol ding, ahilouleh houlimna ho, ban bana hung kitol nauva tuhin, houlimna te ho chu ina chai tauvin, achaina lam hung hi ding ahitan. Anjo le, ikikhen phat lou le, mipi hon ihet ding u chu, Pathen vahchoi la isah diu, taona imanchai u, amen iti phat lou le, mipi ho hi idin din nauva dingdan u hitin. Amasapen in pastor pa chule mou te ho sese hung kijot doh uvin tin, kot ahin phah teng ule, amaho chu hilanga photo kilahna ding na, lim kikapna dinga khun ana, lim ana kikap uvin tin, hijou teng chule mipi ikitol doh diu, in neite hon agon u, cha le nehthei te ho ineh diu. Hijeh kha sunga chun minute 20 tobang phat hong utin, mou te ho lim kikappi nom ima uma ahile minute 20 phat hong u hitin. Hijeh kha chun insung mite ho khulanga inlanga aboncha hijongle themkhat insunga nu le pa te ho ache dinga lom themkhat ana masa uvin lang. Aban le pastor pa le chule LCC ho, chule mou te ho hung uving katin, khulanga mou vailhunna inei diu. Khulanga maicham khat isem diu, pastor pa lamkaina maicham isem diu, isem chai u phat ule, mou te ho hung thahlutna hintin, hiche phat le chun houbung mopohna kin lahna chu hichea chu hung kichai hintin, aban chu insung mite ho phat hung hi ding ahi ti chu ana heu hitin. Hijeh chun pi jong le isei bang uvin, anjo kikhen teng le guitah kimoh khen louvin, pastor pa mou te hung masan tin, chule lim kikapna phat chu minute 20 hiche kah sunga chu kigotna ina nei diu. Mipi ho het dinga poimo khat kahin phon hintin. Tuchung kin ikimanchah nauva, houbung langa konin jong alhinglel, alhasam jong um khat hintin. Chule insung mite ho, hung kikhom ho, ipi ham vet dinga akilom lou jong um kha mai hintin, chu jouse jong chu Pakai mina ikihethem diu ahi ti chu, alhinglel um a hijongle kingaidam ute ti chu thuchaina kahin sei hintin. I program a um bangin Pathen vahchoi la anung langa hin aumin, Eden hona Pathen in ana semin nu le pa ana gomin, ti hi sao hitin, phat chai taona Upa Thinkholal hung pang ding chule chadonna ding te ho lhandohna toh ahin kop ding tai de. Laimu le abonin dingin la nasao te. Lungkhat. Nangma houdan toh kitoh a, ji nei ding lunggel ngaito a neina lhon a, alang alanga nu le pa ka custom dungjuiya kihouto a, chutoh lhon a houbung toh kijamet a, tunia na angsung le mipi angsunga na lhachapu kin thempu hina, kichensah a nupa hina phongdoh a ka um thei tah jeh uvin, ka kipah uvin, hichan geiya manin pui jeh uvin, kipa thu seiyin namin loupi sangtah in kan thangvah in kahi. Insunga tete ho jong chun lenlutna, kiram lalutna jong chu anei toh kilhonin, tuin phat te ho jouse akhum khang dingin, Gambih pastor pa, minister pa in, chang kin chin na tin, chu aman kin an lah chai le, tuni program ho, hichan chu hung hitan te le. Chama, kiman cha nau le, ki in, kichenna kin te ho in chai uvin. Tunin monu jong alhunna ding dol eihin lhut thai tauve. Pathen thangvah uvin ahi. Pathen ana ngai u tauve. Pasal in numei ji akimu teng le nom ahitan. Hichun Pakai a konin jong lunglhaina akimu. Pathen a thu phatthei boh pi tauve. Pasal khat hina a numei ji akimu hi Pathen thu a kimu bang uvin. Nunnom ahin, Pakai a kon lunglhaina akimu. Tunin hichelai Esther, mo hung hita, hichelai dinga member thah hita, hichu tunia mopa, Ivan chapa, naopa a, kona, ama hiche ji, Pathen ahin pe. Hichelai hung ahi chu, Pathen thu a sim bang tin mun khat, ana sim u tauvin. Psalm number 110, chang 1 apat chang 8. Kadah in hoiya kona eipanpi hung ham tin keiman thinghang lam kave. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahiye. Pakai in nakengpeh jong achalsah lou ding, nachingpa chu kisep lhu ponte. Ven Israel chingpa chu kisep lhu lou ding, jam jong kijam den lou ding ahi. Pakai chu nachingpa ahin, Pakai chu najet a ding nalihma bou ahiye. Sun teng nisan nasang kha pontin, jan teng lhavah in nasal ponte. Pakai in thilse jousea nadaldoh intin, nahinkho chingjing nante. Tua pat tonsot, tonsot geiyin Pakai in navaikon, navailhunna nachingjing tahen. Chenkhompi ateh dingte, amajante jouse toh lunglhai le kipah a Christian insung hung semdoh ding le nopni dan hijongle a inneipu toh kom kihil uvin, amajante jouse toh hingkhom a, kipah khom a, nekhom thei a, donkhom thei a, Pakai lenggam na hung tongkhom a, inchen kikehna le inchenpi lhinna ahin sem thei lhon dingin Pa Pathen in phatthei boh peh tahen. Pathen henga taovinte. Tonsot Pathen, kahinnau, kadamnau, kataonau moltah na sangin tuni hin Lunneo le Esther nupa ahina dinga namaicham houin muna kichenna kin kahin chai un. Tunin Esther jong hiche insunga dinga mou thah ahung hi a, member thah ahung hi a, nalam, nalhachate ho cheng toh insung mi toh kivailhun to thei a, damna phat pha neichan jeh amasapen tah in kipa thu kahin sei, namin kahin thangvah ahi. Pakai hatchungnung pen ka Pathen, hiche lai muna mou thah, ahilouva le chanu thah, ahilouva le ji thah hung pang ding Esther nangman hin dinpi din kataopi uvin ahi. Amajante toh kingailu tah a khosa uva, teh le mou kikal a ucha, tucha, lupa hina a ahung khosah nadiu nangman hin chenpin lang, Pakai nangman avaipun availhun hin hetpin lang, hin dinpin lang, nopni danni hijongle pangkhom a, thohkhom a, kipahkhom a, nekhom donkhom dingin phatthei boh din kataopi uvin ahi. Esther dinga jong, aneh ngai khah louna, alhun ngai louna, ahilouva le agikha a imut khah louna mun hung hi ding ahitan. Hichea kipat a hi nangman, Pakai na Lhagao Theng a hin dinpi a, athilbol atoh angaitona jouse a jipha moupha hung hi theina ding, chuteng tahle amajante lunglhaina le nangma kipana a hinkho ahin man theina ding phatthei boh din kataopi uvin ahi. Ka Pathen hatchungnung pen, aji Lunneo toh kingailu tah a hung khosah lhon a, amani jal a hi, hiche insung kehlet le suhlet a um a, khantou machalna le insung inchenpi lhinna ahin suhlhon theina ding namanchah lhon ding kataopi uvin ahi. Tunin kahung vailhung thei tauvin, hitua kipat a hi avaikon availhun a um a nahetpi ding le vannoi boina toh nachom khen dingin nang henga katao uvin ahi. Kakipah uve Pakai, tunin mou thah neipeuvin, insunga member thah kilom tah neipeh toh kilhonin insung miten maicham ahin luidoh un, lungset tah in nangin lunglhaipeh in lang, gimnamtui vah nahin san nakhut a kahin lhandoh ahi. Kakipah uve Pakai, tuni sanga hoijo, phajo, loupijo, insunga dinga maicham phajo, hoijo semjoh thei dingin, Pakai nangma hiche insung nangman hung vil in lang, nangma hung thunei in lang, nangma hung vaihom in, nangma hung lamkai in tin nalungset panpina te ngeh a, mou thah neipeh u hiche lai muna member thah in ahung thah lut a, maicham kahin sem nakhut a hin lhandoh a kipa thu nasei a, nalungset panpina te a hin ngeh a kataonau adolchah phatthei hin boh dingin, eihuhhingpu Pakai Jesu Christa min a kahung tao ahi. Amen. O chun le jong ai, lunglai a kavop chin. Nop ni le dan ni kho a Tunia tucha ho ahi ve. Na lai gil ga keima. Chung Pathen malsomnan tuni. Sana khang lhang golang koi ding kahi ta. Seng lunggu a i dei le i ngai chanpi. Chingmang Pathen malsomna. Ami jatam lai a, chung Pathen jang gop ihi, golse lungthom hao hi o. Video e, video ka kam. Video ka kam. Video ka kam. Pen ka chun le, jo sing sung ngai da da.